RPN, DCBS-FM, ang Radyo Ronda ng buong Pilipinas. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCBS Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The views expressed by the host do not necessarily state or reflect those of RPN and its management. Furthermore, the views and opinions expressed by the guests do not reflect those of the host, the program, the management, and RPN. Naimbag nga agsapa tayo amamin kakailan, gagayam. Kaya niti amin nga viewers kan dumdumngag iti daytoy ng station. Particular daytoy programa ni Kuya Eddie.
And thank you, Matt. Iti adayay control room ni Sir Dominic. Iyaman tiapo iti daytoy nga gundaway manen nga nang inbitar ni Kuya Eddie. Amo pa no sa dino iti napanana nang awis isuna piman iti first week iti November nga anak ka na kaumay gapuanan ti dadumang nga rason. So nga gyaman at tatatanga na pagundawayan. Dadag ito'y ubing nga kakadwak nga yaman ti Diyos tadaya da ito'y da nga suporta nga inteda. Awan sa baling nga nakket nga i-share kada tayo no saan nga iti maysa nga adal nga pakaragragsakan ti Diyos. So actually, the title of this message got entitled nga, I Delight, Saith the Lord. Pakaayatan na, pakaragragsakan iti Diyos. Tatanga chimpo, kata amutayam amin nga iti tao, biruken da, iti mabalinda nga pagragsakan, biruken da, iti mabalinda nga pakapnekan, biruken da dagiti mabalinda nga pennekan ngay nga magyaman tayo tada iti saon ni Apo Dios nga mangtulong kada tayo nga mangibawing iti dadumang nga kaykayat tayo tapno makita tayo met dagiti pagayatan iti Dios. Kaya't kung arugyan iti libro iti Jeremiah chapter 9. Jeremiah chapter 9 beginning verse 23 and 24. Daytoy nga adal kata para kadagitoy nga captive idi dagitoy da nga nabalod nga nasyon iti Dios. Ket daytoy tinbagana kadakwada iti verse 23. Thus saith the Lord, let not the wise man glory in his wisdom, neither let the mighty man glory in his might. Let not the rich man glory in his riches. So talo iti specific nga binanggit ni Apo Dios ditoy nga iti maysa nga nasirib ket saan na kumang nga ipasindayag dayta nga amuna. Kastamet nga no adda iti maysa nga napigsa. Dadi jay nabilag at di na kuma ipasindayag di pigsa na. Ken no adda met iti maysa nga nabaknang kadangyan nga kuna tayo hanamet nga ipasindayag dagiti amin nga kinabaknang na. So talo di jay, may sakit dagiti nasirib, may kadwa ket dagitoy da napigsa, may katalo ket dagitoy da nga nabaknang. Possible gamin nga daytoy talo ket mabalin mo nga ipanpanakkel, mabalin pay nga isu iti pagpundasyonam iti biag mo, kaputa dadag ito'y daduma nga nunabaknang dan, kasla nga dadan ijay kompleto nga pagkasapulan. Numat na pigsada, kasla nga han nga umay iti pagkapsutan iti bigat. Numat dagitoy nga nasirib, kaslaan nga nagunod dan iti kangatuan nga adal. Ngem iti warning ni Apo Dios wenno iti balaag ni Apo Dios ket diyo ikuma isuting kayo ipasindayag. Tadayta tinangyari iti nasyon iti Israel. Idi nagkaroon nga nagturay ni Ari David kadakwada da isuda diya kabaknangan. Simublat pay ni Solomon nga anak na adda kadakwada ti kinasirib. Adda kadakwada ti amin nga kinabaknang gapuanan ta adu nga balitok adu nga gameng itinted da kadakwada. Then uray no basit da isuda ti kapigsaan nga susoldados nga gumubat. Tumabalinda nga kuna nga kabailan min kaya mi.
Ngem, iti advice ni Apo Dios kadakwada, tanya ngay katadadan nga nabalod, dito'y nga set up. So kunana iti verse 24, but let him that glorieth glory in this. Ket kuma iti maysa nga agpasindayag, wino agpalangguad, daytoy iti na ipasindayag, wino daytoy iti na mabalin nga itantanok. Anya diay, that he understandeth and knoweth me. Nga isuna ket maawatan na ken amuna iti Dios. Maawatan dak ken amudak kunan ti Apo, that I am the Lord which exerciseth loving kindness. So iti karit ni Apo Dios, saan nga dayta pirak mo, dayta pigsam, ken dayta nga sirib mo, ti ang kaipalangguad. Nudiket, ti kaipaduyakyak, ken ipakaammo, ken ipablaak, ket maawatam, ken amamudak. Nga isuna iti Dios nga mga ramid iti loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. Tadagitoy da nga Israelite, awan tinang kaasi kadakwada. Iti pinarmek da isuda, handan nga narikna iti kaasi. Sandan nga narikna iti mabalin nga mangtulong kumakadakwada. So inpakita ken inbaga iti Dios, nga isuna iti Dios nga masapul maawatan ken amuda, nga He is the God, nga dan isuna iti ayat, ken aywan. Kastamet iti judgment, wenno mangisakit kadakwada. Kay ramana na, nga daken kwa na iti kinalintag. Gapu ti panagbasol ken panagrebilde dagitoy da nga Israelite, isu ti gapu no apay nga addada ti situation nga kastoy iti tiyempo ni Jeremiah nga propeta. And then intuloy na iti maudi kunana, for in these things I delight, saith the Lord. Ket kadagitoy nga banag, isu ti anak pakaragsakan, yan iso iti anak pakayaywan. So sakbay nga panawan tayo dahito nga teksto tayo, iso matotal tayo pa'y. Ulitet, kunati Dios. But let him that glorieth glory in this, that he understand and knoweth me. Ammum kuma iti Dios, maawatam isuna. Kanayon nga ibaga tayo nga, di bali, urehanak nga agdaydayaw ti Dios, maawatan dak ti Apo. Di bali, kastoy-kastoy, ta makaawat iti Dios. Ngam kuna ti Apo, ti mabalin tayo nga itagtag ay iti bagbagi tayo, maawatan tayo isuna, kanammo tayo isuna. Saan nga dakes nga sika ti napigsa? Saan nga dakes nga sika iti nasirib? Saan met nga dakes nga sika iti kabaknangan? Ngem iti korkorektaren ni Apo Dios, ket saan nga dayta ating ka ipalangguad. No sika ti kamamayatan ti balay na, kaaduan ti lugan na, kaaduan ti pirak na, ay ket salamat. Tadayta ket in lingetam no nagapuy ti linget, dayta nga kinabaknang mo, iyaman idaydayaw tayo ti Dios. No si kamat di kapigsaan, tanya ngay kata itagken kiniing nga kanayon, iso nga napigsa ka, hanmumet nga iso iti ka ipanakkel nga manguyawan kadagitoy da nakakapsot. Ket no si kamat nga agpaiso di dya kalaingan, naiyanak ka nga nalaing, ay ket hangka nga maawagan nga nalaing no awan iti tabed. Hangka nga maawagan nga nasirib no hangka nga maawagan nga nabaknang no awan iti pobre. So anyaman nga estados iti biag. Kuna iti Dios ti importante ammo tayo isuna,
maawatan tayo no niya iti pagayatan na. Ket dayta tinang ibagaan na nga for in this I delight. Ket kadagitoy da isu ti anak pakaaywan, pakaragragsakan ken isu dayta ti kayat iti Dios. Binanggit metlaeng dayta ni Apostle Paul. Kahit kung isaruno iti 1 Corinthians chapter 1. 1 Corinthians chapter 1 verse 31. Kunana to'y, that according as it is written, he that glorieth, let him glory in the Lord. Nung atang agpayson, dito nga agpaysuayan tayo, nagadudag iti madingagan tayo nga kinampalangguad. Iti sinumbangir nga lapayag nga mabalintyo nga dingdinggan. Nakita tayo dagiti panagasasta. Adudag iti mabalindang usaren nga isu tigapuno apay nga itagtagay dati bagbagida ken iti kinasiasino da. But kas naibagata tay saan nga dayta ti anbirbiroken ni Apo Dios. Ket kunana iti 31 diti binasa tayo nga kas naisurat nga dagitoy da nga agpasindayag ipasindayag da iti Dios. So sika nga kabsat nga padak nga mangan ti mamintallo ti may sangal daw nga saan met nga kasjay kabaknang wenno kasjay nga kinakurapay. Panpanunutan tayo. Ano, datayo di saan nga napagasatan iti pirak balitok wenno sanikwa. Wenno saan tayo nga napagasatan iti laing ken sirib. Wenno saan tayo nga napagasatan iti nasalunat nga bagbagi ken napigsa nga daytoy bagi tayo. Itultuloy tayo nga mangidaydayaw iti Dios taday ti biru ka na. Ket no sikamet ket addaan ka iti daytoy nga tallo. Kinasirib, kinabaknang, ken iti pigsam. Ikargam kuma iti Dios nga nangat-ngato kadagitada nga sitwasyon mo. Wenno istadom iti biag. And just stay humble. Continually nga agyamyaman ka iti Dios ta pinaraburan da ka iti daytada nga sanikwa nga adda ken ka. Kayat ko nga sumang-at wenno ngumato iti daytoy nga verse instead nga 31 laeng mapanak ije verse 18 iti chapter 1 verse 18 iti metlaeng 1 Corinthians. No kastakat masurot tayo no apay nga inbagana dijay he who boast in the Lord. Unana iti verse 18, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. Iti pan na kay kasaba iti cross ket para kadagiti maag ket kinamaag. Para met kadagitoy da nga saan nga ngem kada tayo ket isu ti bilag ti Dios nga mangisalakan ijipan na kay kasaba iti cross. Dayta tinay dumaan na iti kasaba ni Apostle Paul ken kasaba da Peter. Ken kadagiti 12 nga apostles gapuanan tada Peter ken kadagiti 12 apostles awan iti preaching da nga cross. Because han palaeng nga natay ni Kristo. Ngem idi natay ni Kristo ti preaching ni Apostle Paul is the cross. Nga isu iti bilag ti pannakaisalakan iti bawat maysa kada tayo. So nga dakkel iti nay dumaan na iti panangasaba sakbay iti cross ken kalpasan iti cross. Ta kunana toy nga iti pannakaikasaba iti cross ket bilag iti Apo nga may salakan tayo. Ta iti naisurat ko na ti verse 19, I will destroy the wisdom of the wise. Dadaelek iti sirib dagitoy da nga nasirib. And I will bring to nothing the understanding of the prudent. Dadaele na amin-amin dagitada nga ipanpanakkel to ti tao.
Sumabalin tayo nga i-connecta tayo Jeremiah, no anya ti gapo no apay nga saan nga dagita ti ipanakkel tayo, gapuanan ta mapukaw tu dagitada. No mabalin tayo nga ipanpanakkel. Verse 20, where is the wise? Where is the scribe? Where is the disputer of this world? Hath not God made foolish the wisdom of this world? Okay. May sapay nga rason no apay nga han nga dayta kinasirib mo tiyang kay palpalangguad. Wen ta ti kinasirib iti tao kinamaag pay langgayam iti Dios. So kunam nga sika ti kangangatuan dito rabaw ti daga gapuanan ta sika iti kasisiriban nga kaslaken ni Solomon. Ngam iti imatang ti Dios maag kalata. Verse 21. For after that in the wisdom of God, the world by wisdom knew not God, it pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. So, iti birbiruken iti Dios ket di pan nakaikasaba iti cross nga isutian tayo patyen. Ta masapol nga amon tayo nga ti kinasirib tayo amin ket sanda ka nga padayawan ti Apo no dayta ti kaipanakkel. So the preaching of the cross is to save them that believe. Ijay tayo kidi nga agtuon iti pansin tayo. Ijay tayo kidi nga ikan iti importansya. Ti panangam mo diyanan anay nga cross ni Kristo no apay nga daday ta nga cross. Verse 22, for the Jews require a sign and the Greeks seek after wisdom. Iti Hudyo biruken da ti signs, wenno dagiti wonders, miracles. Ngem ti Griego biruken da iti kinasirib. But, panana to 23, but we preach Christ crucified, unto the Jews a stumbling block, and unto the Greeks foolishness. So no ti biruken iti tattao ket sirib kas kadaanyad tada kunak ngarud tatay haan nga dakes. Lakit di ikarga tayo ti Apo kadagitadang entay birbirukan. So anya ko na ni Apostle Paul, we preach Christ nga nailansa. That's the main point. Masapol maawatan tayo no apay nga nailansa ni Kristo iti cross. So dahil ti preaching ni Apostle Paul. But unto them which are called both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. Ayon, ti imatang ni Apo Dios ni Kristo iti sirib. Imatang ni Apo Dios ni Kristo iti power. Suna iti might ni Kristo ti kasapulan tayo. Verse 25, because the foolishness of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men. So masungsungbatan no apay nga hanna nga kayat nga ijay tayo nga agduel, di ay mabalin tayo nga maaramid, di pigsa tayo, baknang tayo, kansirib tayo. Taapay, ti kinamaag ti Diyos, ket kinasirib ti tao, ket di kinakapoy iti Diyos, isugayam iti kinapigsamet iti tao. So, hantayo nga agduel, ijay, nudikat agduel tayo, iti pagayatan ni Apo Diyos. Verse 26, For ye see your calling, brethren, how that not many wise men after the flesh, not many mighty, not many noble are called. Han ngagpapada iti kasasaad tayo. Han ngagpapada iti status iti biag. But agpapada ti kayat ni Apo Dios kada tayo. That we boast in the Lord. Verse 27, but God has chosen the foolish things of the world to confound the wise, and God has chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty. You see that? Inayabana ti maag namang pabain kadagitoy da nga masisirib. Inayabana dagitoy da nga nakapsut. Nga mga tubngar, wino mang pabain, kadagitoy da nga napipigsa.
Baliktad, numaminsan kat di pagayatan tayo sa kunana di Proverbs chapter 12, chapter 14 nga there's a way that seemeth right to a man but in the end is death. Dadi pagarup tayo nga isuon daytoy mayat daytoy yan the end na gayam ket dakkel nga pagbabawian. So verse 29, that no flesh should glory in his presence. No flesh. Haan nga daytoy na indagaan, na inlasagan, nga sanikwa tayo, han nga mapadayawan ti Dios. De sirib tayo agbatid toy, de pigsa tayo kumapoy, de kinabaknang tayo mapukaw. So those belong sa amin dagitada, belong amin dagitada, iti flesh tayo. Ket, han nga dayta, ti kaya ti Dios nga tay padayawan. But of him ye are in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom, righteousness, and sanctification, and redemption. So ni Kristo Jesus inaramid ti Dios, nga isut sirib tayo, kinalinteg tayo, panagpasanto tayo, ken panakasubot tayo, adda amin nga package, kaniya po Yesu Kristo. That's the reason why nga isuti kasaba ni Apostle Paul. The preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. Why? At the cross there's wisdom. At the cross there's righteousness. At the cross there's sanctification. At the cross there's redemption. So nga ulitak man ang verse 31, that according as it is written, he that glorieth, let him glory in the Lord. So, dagitoy da nga mabalin nga adat ipanakkel na, ipanakkel tayo amin ket awan sabali no saan nga iti Dios. So, boast in the Lord. Ket dayta ti kunana Jeremiah 9:24 that I delight, saith the Lord. Okay? So, another verse that I want to present to you is Galatians chapter 6 verse 14. Galatians chapter 6 verse 14. Kunana to'y, but God forbid that I should glory. Saved in the cross, we know, except in the cross of our Lord Jesus Christ, by whom the world is crucified unto me, and I unto the world. Amo tayo amin nga ni Apostle Paul kat may saysuna nga Pharisee, may saysuna nga miyembro iti tribu ti Israel, iti tribe iti Benjamin, may saysuna nga estudyante nga nangato ti pinalpas na under the care of Gamaliel, may saysuna nga mapagtalkan kadag ito'y da nga paraseyo, iso nga inikanday suna ti authorization, nga mangibalod kadag ito'y da nga sumursurot kan Kristo, ijay nga tiyempo. But, amin dagita, mabalin na nga ipalangguad, mabalin na nga ipanakkel, mabalin na nga ibida-bida kuma itibiyag na. Nagparangpay ni Chris, nagparangpay mismo ti Apo kan kuana ijedalan ti Damascus. Napadasa na nga nabulag, talungal daw, nakakita. Then inted ti Apo kan kuana, dijay napintas nga misyon na nga agbalin iso ng apostol, dagito nga hintel. Amin dagita mabalin na nga ipanakkel, kas kinunana iti Philippians chapter 3. Mabalin na nga ipanakkel met kuma, ngam saan na nga inaramid. Nga kas kuma, dagito'y da nga, daduma nga dadipan ti Apo, nga ti ministry dati ang da ipanpanakkel. Di na pananda nga lugar, kas kada lugar nga kastoy. Di kinadakkel iti sanikwada, kinadakkel iti simbaan, winanyaman ditada nga. As lang ay giant iti success iti ministry. But no, ni Apostle Paul, han na nga inbaga, saan na nga inaramid di jay. Ta, kunan ti Diyos kan kwa na, winutin baga na, God forbid that I should glory. In parit dak ti Diyos, ngagpalangguan.
Agasem nga, ya. So nga kada tayo nga agmin-ministro, ay kat, stay humble na ta. Kat kuna na to, but God forbid that I should glory. Iparit ti Dios nga nakagpasindayag, except in the cross of our Lord Jesus. Pinalubusan na nga agpasindayag ni Apostle Paul ngem ijay laeng cross. Awanan sa bali. Gasam nga niya. Maminsan nadadagay madingagan tayo nga testimonyo nga nagatidog, nga testimonyo nga timaidaydayaw kat diya tao. Awan pa iti end point ng cross man laeng kuma iti end na. Adu dagiti da bilbilangan tayo nga mabilang iti cross met ni Kristo. So kada kayo nga mahilig iti testimonyo, ikan tayo met iti importansya iti cross ni Apo Jesu Kristo. So dito'y ulita, but God forbid that I should glory except in the cross of our Lord Jesus Christ. Apay, ijeti redemption, nabasa tayo tatay. Ijeti parang subot na kada tayo, ijeti natayan na. Ijeti nagsayasayan iti dara na, dami ni Je cross. Ijeti nagkarunan tayo itinamnama. Ijay ipapatay na is the payment of our sin. The price of our sin. So nga no anyaman ti testimonyo tayo nangingibabaw ladta kumadi cross ni Apo Jesus. Anyaman ti kasasad tayo kan estado tayo ti biag nangibabaw ladta kumadi ti dayaw ti naramid ni Kristo iti cross. Subliak da ito nga mensahe gapuanan tanong maminsan kat isut maliplipatan tayo. So, pamalagip kada tayo maamin. God forbid that I should glory except in the cross of our Lord Jesus, by whom the world is crucified unto me. Nga iso tinakalansaan tayo amin. So saan lang garod nga ni Kristo tinailan sa ijay? Amin tayo na ilan sa ijay. Tapnulaeng maibilang tayo mati panang subot na kada tayo. In pakaawat ni Apostle Paul daytoy, nga napinpintas iti Galatians chapter 2 verse 20. Nalawag iti panang ipakaawat na iti verse 20 ni Apostle Paul. Kunana to'y, I am crucified with Christ. Nailansaak ka ni Kristo. Ngem agbibiyagak, ngem saanen nga siyak, nudikat ni Kristo tagbibiyag kanya. I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. So the cross is not just the cross. Nakita ni Apostle Paul nga saan laeng nga ti cross ket dijay maiuuway, saan lang nga ti cross ket basta maibitbitin iti sangwanan ti altar wenno iti simbaan, hindi ket kitkitaan ni Apostle Paul nga nailansa isuna iti cross. So naikatem kuma dijay picture nga dati na kalansa iti cross, ikargam ti bagim, ikargak ti bagik ijay. Kas jay ti cross. I am crucified with Christ. So relationship na, uray man pa'y manunga tawen itinaglabas. Kalpasan nga natay ni Kristo, and then ba convert ni Apostle Paul, nabigbig na nakita na. He is the only apostle nga nakakita ijay. Na kunana nga di nakalansaan gayam ni Kristo iti cross, is isugayam ti panakailansak. So yan ang kunana nga I am crucified with Christ. Nga magbibiyagak, ngam saanem nga siya, no di ket Kristo tagbibiyag kanya. So agbibiyagak tata iti pamati ni Kristo. So that's the beauty of the cross. Inalaw ni Apo Dios nga agpalangguad ni Apostle Paul. Ngam saan nga iti wisdom na, saan nga iti strength na or health na,
Saan nga di riches na? Nudikat tinalaw ni Apo Dios ngay palanggwad ni Apostle Paul is the cross. Dahita ti allowed para kada tayo. And we boast in the Lord. So awan siguro, iso nga may maysa ti testimony tayo amin, no other than the cross. Maminsan, wadda gito'y nga sulang tinapansin ko kanabuy-buyak. Nga wadda iti artista nga permiti biyag na and then nagpamati apo sikat isuna gapo ta kayat da nga dinggan ti testimony na. No adda iti maysa nga balyudong nagapo isuna iti karumal-dumal nga klase ti biyag. Isuda ti kayat da nga dinggan. Nadapi man di nagsingpet nga tao santo nagpamati kaslangay nga haan unay iti impact na di testimony na. But amin nga testimonyo kabutbuteng man tinagapuan ti ag testimonyo wenno kasisingpetan nga makita dito rabaw ti daga, what matters is the cross of the Lord Jesus Christ. Tanwalalaan kat kunan ni Apostle Paul, I am the least. Isuna iti least, isuna pa iti chief kadagiti da aming nga sinners. But he is boasting the Lord and he is boasting the cross of the Lord Jesus Christ. Maraydayaw iti Dios. Daytada iti makita nga kunan ti saon ti Dios I delight, saith the Lord. Very important daytoy. Ta no saan nga ialaw ni Apo Dios nga tigamang mo sa nikwam kenadda ken kati palanggwad mo, addamet tin alaw na hanmet nga bayas isuna. Nya lang tin alaw na boast in the Lord and boast iti cross ni Apo Jesus. Kanayon tayo nga bigbigan. Without the shedding of the blood, there's no forgiveness. Kuna iti Hebrews 9:22, ay naba iti nakatudtiran ti dara, iti cross. Kuna iti saun ti Dios, Ephesians 2:13, awan iti reconciliation between man and God, no awan iti blood, ay na iti nagtudtiran iti blood, iti cross. So nga haantayong nga liplipatan, no anya iti adda ijay cross. Natay isuna kat kinunana, it is finished. Nang ibagaan na ijay cross. Ephesians chapter 2, verse 15. Una na to Ephesians 2:15. Having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments contained in ordinances, for make in himself twain new man, so making peace. So, inabolish ni Apo Dios iti daytoy nga dusa, lunod, anyaman nga pakakunaan iti law kan bilbilin kan ordinances. Ay nat nang abolisya na kadagitoy, awan sa bali no saan nga ijay cross. So nga kunana iti Romans 10:4, Christ is the end of the law. Apay nga naibaga na dijay. Inbaga ni Apo Jesus, Matthew chapter 5 verse 17 kunana, nga I came not to abolish the law, but to fulfill them. Importante nga makita tayo nga daytoy nga saon ni Apo Dios kat in may isuna to fulfill the law. So hanyo nga panunutan nga in mayak nga mangdadael iti law, no dikat I came to fulfill them. Gaputa Galatians chapter 4 verse 4, na iyanak isuna, made of a woman, made under the law. So no made under the law isuna, kasapulan nga tungpala na iti law.
So naayayo iti Dios Ama iti langit. Gaputa ni Apostle Paul ay ni Apo Jesucristo tinungpal na in fulfill na daytoy nga lintag ni Moses. So anya tinaramid na. Binasa tayo tatay ijay Ephesians chapter 2, having abolished in his flesh. Where? At the cross. Inted na itikapya kada tayo. No cross, no peace. No cross, no reconciliation. Daita iti word ni Apo Dios that I delight, saith the Lord. Nga uray la taamon ni Apo Jesus nga narigat apan nasuungan idi nagkararag isuna ijay Gethsemane, Garden of Gethsemane. Praying may this cup ket lumabas kumakanyak. Manyati ko na, not my will, but yours. So, nadagsen man iti puso iti Dios Ama, nga mangkita nga ti anak na ket maparigatan, madusa, ken matay. Yet, that's His delight only to save you and only to save me. Dahil ti parabor ni Apo Dios. So kalpasan nga in-end ni Apo Dios dahil nga law. Baga ni Apostle Paul iti Romans 6:14 that we are no longer under the law. We are now under the grace of God. So the grace of God speaks of the cross. The grace of God speaks of His blood. The grace of God speaks of His death, the burial, the resurrection. Dayta iti bagbaga iti parabor ti Dios. Dayta iti kasabak kada kayo tuy, yung last nga nangasabak kada kayo, entitled The Grace of God. So, what delights the Lord is for you and for me to boast in Him and to boast in the cross. Tanuhan tayo nga, numalipatan tayo gamin di jay. Baka, diyan tayo ipanpanakil kat dagiti performances tayo. Baka dwell tayo kadagiti kuna tayo nga ammu tayo, wino kaya tayo, wino maaramidan tayo. Panunutan tayo kuma nga inaramid amin ni Apo Jesucristo. Sugar ko na nga it is finished. So nain baga na nga it is finished, then it is finished. So, dayta iti bendisyon ni Apo Dios kada tayo mamin. Iso matutal ko kada kayo sakbay nga ag-end tayo. Di teksto tayo ti Jeremiah 9:23-24. Talo ti palangguad ti tao. Kinabaknang siribda kaya ni ti pigsada. Bat ko na ti Dios haan nga dayta ti pakaragragsaka na. No dikat di ay maawatam ti Dios ken ammom ti Dios. Dayta ti kayat ti Dios. And then, in pakaawat na no apay nga saan nga dagitoy datalo nga dagitoy, tiyan tayo ipalangguad. In pakaawat na tatay jay 1 Corinthians chapter 1, beginning verse 18 hanggang 31, that the foolishness of God is the wisdom of man. The strength of man is the weakness of God. So han nga di jay. And then, in pakaawat na, nga he who boast, ninayuna na, saan lang nga di understanding, saan lang nga di wisdom, no diket, he who boast in the Lord. Kaya't mo agpalangguad, agpasindayag, iti Diyos ti pasindayag mo. And then may sapay, kuna ni Apostle Paul, Galatians 6, iparit ti Diyos nga agpasindayag, except iti cross. Apay, the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved, it is the power of God. So datayo am amin, no cross, no salvation. No cross, no forgiveness. No cross, no grace. No cross, no meaning itibiyag tayo. So nga importante dayta nga subli-sublian tayo kuma dayta nga mensahe na ipanggap iti cross ni Apo Jesucristo. Tano,
Talagang han na nga pagayatan kuma nga matay ni Apo Jesucristo di cross. Han ako mga impalubos nga matay. Yet, that's His delight for you and for me tapno may save tayo. So, i-quote ko dahito in baga ni Apostle Paul as may ending verse kada tayo. Iti Galatians chapter 2 verse 20. Una na? I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. So, kunana 21, last, I do not frustrate the grace of God, for if righteousness comes by the law, then Christ is dead in vain. So, salamat launay, ti daytoy nga gundaway, iti pan na kay kasabay, ti saon niya po Diyos. Salamat, Kuya Eddie, no, da ka agbuy-buya. Salamat dito opportunity ng TED mo, tapno may share ko iti word niya po Diyos dito programam. And thank you, Sir Dominic, at daiso na iti control room. And thank you, iti ang kayo panagdengeg. Sapay kuma, tada iti nawatan tayo. Sapay kuma, tada iti napidot tayo nga adal, iti daytoy nga mensahe. Maraydayaw iti Dios. Kaya't daytang arod, iti apo timang bendisyon kada kayom amin, iti pamilyayo, iti trabahoyo, ken iti masakbayan pay, nga biyag tayo amin. Kaya't advance, Merry Christmas, iti bawat maysa kada tayo. Thank you very much, and have a good day. RPN, DZBS-FM, ang Radyo Ronda ng buong Pilipinas. Kalusugan, hatid sa atin ng eksperto at pinagkakatiwalaang doktor sa linya ng Alternative Medicine. Kilala at tinatangkilik sa maraming rehiyon sa Pilipinas. Multi-awarded at pinarangalan maging sa ibang bansa. Si Dr. M. Dr. M. Hello po mga ka-wellness, maligayang buhay po sa ating lahat. Muli, ito ang programang Gabay sa Kalusugan, hatid po sa atin ng Tatak Best Cafe. 4 na variants po yan na pwede nyong pagpilian. Nandyan ang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix, Best Cafe Black 4-in-1 Coffee with Herbal Mix, Best Cafe Green 6-in-1 Coffee with Herbal Mix, at syempre ang Best Cafe Gold 20-in-1 Coffee with Herbal Mix. Syempre, pagtatak Best Cafe, sigurado tayo sa safety at quality kasi pinag-aralang mabuti, scientifically formulated para magdulot ng tulong sa kalusugan, tulong sa pagpapagaling ng iba't ibang sakit ang mga sangkap nito. Kaya naman ang Best Cafe ang pinili ng Golden Globe Awards at ng National Customer's Choice Annual Awards bilang the best organic herbal coffee o pinakamahusay na herbal na kape sa ating bansa. Kaya kung gusto mo makasulit sa iyong pagkakape, tiyakin mo na ang iyong kinakape araw-araw ay Tatak Best Cafe. Aprobado ng Food and Drugs Administration, rehistrado sa Intellectual Property Office at halal certified. Available sa mga butika at supermarket sa inyong lugar. Bilang patunay mga ka-wellness, pakinggan nyo kung gaano kahusay ang isang variant natin at yan po ang Best Cafe Gold 20-in-1 Coffee with Herbal Mix. Pare, may bago! May bago! Bago? Oo, may bago! Anong bago? Bagong Best Cafe! Introducing Best Cafe Gold 20-in-1 Herbal Coffee Mix. Mas pinakape, mas pinasarap, mas pina-healthy, 18 times more nutritional value. Nag-level up dahil sa mga extract ng 20 healthy ingredients. Full of nutrients, full of benefits. For coffee time, don't settle for anything less than gold. Best Cafe Gold 20-in-1 Herbal Coffee Mix. 18 pesos lang per sachet. Still available. The original taste of Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. 13 pesos lang per sachet.
Mga ka-wellness, sa puntong ito ay tuturuan ko kayo ng magandang paraan sa inyong paliligo ha. Hindi ba kayo nagtataka na maraming nababalitaan na marami po, lalo na kapag nagkakaedad na, medyo may sakit na, marami ang bumubulag tapos sa CR sila habang naliligo. Sabi daw, maaring nadulas. Pero malaki ang chance na sila po ay na-stroke, naging unconscious po sila, nawalan sila ng malay, bumagsak sila, tapos nabagok na napakadelikado po mga ka-wellness. Ano po? Ang isang tamang paraan kasi ng paliligo mga ka-wellness, dapat ang una nyong babasain ay ang inyong mga paa. And then unti-unti nyo pong iaakyat ang tubig sa inyong ulo. So paa muna, tapos mga braso at kamay muna, then katawan, and then ulo mga ka-wellness. Kasi po mga ka-wellness, syempre tayo po, yung ating dugo, mainit po yan eh. Yung temperatura ng katawan mainit. Kapag pumasok ka sa CR at bigla kang nagbuhos sa yung ulo o nag-shower ka, ulo agad ang sinimulan mo, magkakaroon ng paglaban ng temperatura ng tubig at temperatura ng iyong katawan. Parang isang bakal yan na sobrang init na isinawsaw mo sa malamig na tubig. Ano po? Syempre magre-react ang katawan mo at ang tendency, pwedeng mag-shoot up ang iyong blood pressure. Kaya yung mga taong high blood, ano po, lalo na dapat mag-ingat kapag naliligo para maiwasan ng stroke, maiwasan po yung mahimatay ka sa loob ng CR, dapat una mong basain, pwede nga bimpo muna na may sabon, unahin mo ang iyong paa and then paakyat unti-unti sa iyong ulo para nang sa ganun ay matimpla muna yung temperatura. Huwag biglaan na magkaroon ng conflict sa temperature ng iyong katawan at ng tubig mga ka-wellness. Ano po? Yan ang gawin po nating practice. Yan po ang ating ituro para maiwasan po yung danger sa loob po ng CR. At syempre, dapat maging healthy lifestyle po tayo. Alagaan natin ang ating kalusugan. Sa programang ito, lagi ako nagbibigay ng tips sa inyo ng pag-aalaga sa kalusugan. Kaya dapat tangkilikin nyo po ang programang ito at ang ating mga produkto dahil tulong po sa kalusugan ng bawat isa. Maraming salamat po at maligayang buhay sa ating lahat.